Muri keito Frida Kirbo ase oroboti ururikirani kinga kecho mancho muri gerera ntingo muri keito Ndemo Stephen aberega gutwariganira oroboti igoro ya Eburai ase kirogo cy'obumenre pimeye county ya Kisii kuri umwaka w'ekibibere na 13 weika omwako yega kinga kibono omosbati Doris Aburi abete kago chorwa buna omumenre bwe county ya Kisii wetrase kyama kya ODM ekerewayigo aganyete gotiani wabene eryo chaka obokoreri asaba na inji wose abamenyi be county ya Kisii. Korwa obochori obotanganinse katibe nyego korekana obochori bwe mwaka w'ekiri bwibere na 13 nige county ya Kisii yatwalira ba women representative batatu gati yabatangani babere onde tayo gambira se chintunda ibere omwaka w'ekiri bwibere na 13 nigo Merio Tara kere tuchikura gwetere kyama kya Orange Democratic Movement na koba oma women repo motangani o Kisii. Ngera all the way from Kisii. Onye nabo nigo kongusana kwa bete ime kyama kya ODM bosibo bochori bwa 2017 abwa se Merio Tara nganyete gochi Jubilee na jane tongera kayegwe ticket ya ODM yokobole kerogo kyabangina ekerogo ekyabwete. So we recognize you, we salute you, we celebrate you today, the women of Kisii County with disability. And I want to tell you, as your woman rep, I want to stand with you. I will always stand with you. I will help you. Ase ntundende okongusana nigo kwa base kyama kya ODM bosio bochori bo mwaka w'ekiri bwibere na 22 ase jane tongera aegwe ticket ya yemase yemo egento getago getia baroneri bande beri getia se kyama kya ODM abubaramo na Doris Donya Aburi. ODM haijafanya vizuri, imeanza kupeana ticket direct. Na sisi kama vijana wa Kisii County hatutaki Janet Ongera. Tunataka Donya Doris wakuja tufanye fair and free nominations. Naende nitagete ko batenera bosio lakini ko basabera noko kuweke bengo basabasa mabere ino monye tam yane ne akabere mama tano tena egeremba kolegas ko maine na gwateliria na tagete ko ligo bogabana lakini abangina abanene bankaransi bokamboli cyane to baino kolige keroge kini operenda abangina ngaratyangi to batere byabo sero. Doris Donya ndiganganya korwa ODM na gosoe kyama kya Wiper asabwate sia Richard Onyonka koligyobo senator na Simba Arati koligyobo governor. Simba someti, Simba nyometi, Simba bwati maino, Simba bwati mato, Simba yake. Chema mwana, hapa William Sadani. Chikura ile acha baba na yachira. Chikura ile acha sana Richard Onyonka eti. Ekerogo kyobo women rep nigo gyatwara baroneri abange gati yabo Teresa Orobi tutu o UDA, Paris Onsarigo Jubilee, Raila Otundo, Lucifera Buhari o Democratic Party gati yabanda abange. Morane ngena ngenia mambia. Morane nginomo ngaini. Morane nginomo remu. Morane mwane nsobo sobo. Magega yechikuragwa kwa nakobaru nigo Doris Donya avomo women repo mochore gwetero bonge bwechikura chietane tichiri bwe mieyemo na 90 gakobwate guna Janet Ongera na Teresa Bitutu Oro ase bono Donya arureire yogoikira nibiri ateba ase chi campaign. To the people of Kisii County, we believe in you. We have hope and not fear. I promise
that I will not let you down. We will commence the Kisii County Sweetheart Circle. To our governor, our challenges are real. We don't have piped water. Our health facilities are not equipped. Please, Governor, achieve this agenda. Make our county great. Kuripoteri Ndizi TV, Elietariane, Ndemo Steven. Mbia mano muri keitonde mo Stephen ase orbo